салом алейкум ба кулли мардуми тоҷик, салом алейкум ба халқи ғариб. аввалан шуморо ба ин рӯзи иди саиди алифитр табрик мекунам. дар ин рӯзи муборак як бародарамон аз дунё гузашт. биётон ҳама касада ҳаққаш дуогӯ бошем ки худованди бузург ҷоша ҷаннат кунад. бародарҷонори навор мемонам тамошо кунед. Значит, ответ сейчас со мной. Пойдемте, что у вас? Мне документы, приезжайте сразу. А хорошо, не разговор, документы там орёт. О, в машине, да. Я документы не могу. Я иду в машине, да. Так, я сейчас приеду, он здесь. برادر برد پیغمبر محمد برام بعد پیغمبر چی گفت فتقوا الدنیا از دنیا بترسید از دنیا بترسید این دنیا یگان کس دنیا به یگان کسی ما و شما وفاداری نمیکنن برای چی امروز اکثر ما از درد کسل ویروس میترسیم مادامی که اگر ای الله نترسی مادامی که بازگشته باسی خدا چگونه نکنی مادامی که از زنا کردن نبستی از عرق خوردن نبستی نماز که سر نکردی این ویروس ترم میبره بازگان خدا از ویروس نترس از الله بترس ویروسdan korkma Allah'dan korkuş gerek madem ki Allah'dan korkasız bu virüs hiç narsa kasal bize ta'sir qilmaydi Allah'dan korkuş gerek Allah subhanahu wa taala agar shu bizda agar bizni umrimiz agar yana boqi bo'lsa subhanalloh agar biz shu virusning ichiga kirib ketsak agar shu virusni bizni og'zimizga shunday tiqib qo'ysa biz o'lmaymiz taqdirimizda agar yana yashash bo'lsa oxiron Qur'onda oyati ki Allah subhanahu wa taala bizlarga aytdi Allah nima deydi A'udhu billahi minash shaytonir rojim wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ay bandagoni man بترسید از اون روزی که بازگشت شما با سوی پروردگارت در دنیا چی عملی که میکنی عمل نیکی بد میکنی فقط در قبر خودت به خودت جواب میدی الله ندا برای ما شما میکنه مفسرین میگن که بعد از 9 روز همین آیت پیامبر اکرم از دنیا گذشت یعنی که با آیت بزرگه aytadi ki ey bandalarim dunyoda havas berib yurmanglar nima amal qilasizlar ertaga kelib qabrdan men javob berasizlar Allah'dan korkuş gerek. Eğer bizi yüreğimizde, eğer Allah subhanahu wa ta'ala'nın eğer biz eğer korkmasayız, bu dünya bizge nima bo'ladi ki? Şunun için biz Allah'dan yana etaman korkuş gerek. Eğer ki madem ki biz Allah'dan korkmasayız, bu amellerimiz, bu namazlarımız nima bo'ladi? Biz hammamiz o'lib ketamiz. Bizga bu ajal qaramaydi ki biz yoshmiz, kattamiz. Ko'ryapmiz ki bizdan ham yoshli odamlar olib ketyapti. Mana biz birodarimiz uni olib ketdi. Ya'ni hammamiz nima qilamiz olib ketamiz. Shu aytgan u buzurgor aytadi-ku, aytgan aytamanki kun jahoni bevafoda, kun jahon kungan o'lim, Hazrati Odamni ko'rgin, yerga joy qilgan o'lim. Dunyoda bobo Odam alayhisolatu vasallam 1000 yil umr ko'rdi, ya'ni olib ketdi. Biz shu Alloh bergan umrni 20 yil, 30 yil, 40 yil 70 yil bergan maydagina ko'ta umrdan biz subhanalloh ha uy qil ha mashina ol ha falon qil ha namoz Allohdan nima qildi esimizda ketdi Allah bu qabrni remont qilish kerak bu qabrga dunyoda agar biz uy olsak uyda mas'ullar olib kelib pul berib remont qilamiz lekin bu qabrda remont nima qilamiz bepul namoz o'qish kerak yaxshi muomala qilish kerak bu qabr nima bo'ladi sadaqat qilish kerak bu qabrimiz remont bo'ladi xudoning bog'dor safar shab xatar bugardona xudoning boqi monda fardosh umri با برکت boqi monda farzandosh va padar modosh xudovand sabr jamil ato bکنه خداوند این روز عید برای یکایک ما و شما مبارک بگردانه و پروردگار اون عملهایی که روزه گرفتیم با جمیع نقصاناش خداوند قبول بگردانه به رحمت که ارحم الراحمین لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.